Assam asorkar lapen Karbi Anglong asorkar lake syndicate asorkar. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke Doctor Himanta Biswa Sarma ke ATM asonsi ke-en pusi MP Gaurav Gogoi pen akoi karbak pon. Assam Pradesh Congress Committee amephu Gaurav Gogoi Karbi Anglong kevang pen lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Japralangso hithi irui pen ahithi along Mondol Congress Committee atum pen kangthum karni pon. MP Gaurav Gogoi aphan Assam Pradesh Congress Committee amephu arpu pekdet pen adistrict tinta kedeng lapen kangthum karni asai dengponlo. Pinpur me MP Gaurav Gogoi lake Deputy Leader of Opposition in Lok Sabha lo. Lasonsi North East along ingtangkring politician angbong pulote MP Gaurav Gogoi ta inutlo. Lapen Lok Sabha along lam kaningjedun ingtangkring abangphu pulote MP Gaurav Gogoi ta klangdong inut abangphulo. Bonta Central lapen State along ta Bharatiya Janata Party asorkar ajok aphrang ason Congress ajakong chelongnedetlo. Lapuson apor ahut MP Gaurav Gogoi aphan Assam Pradesh Congress Committee amephu arpu kepekpon lake kevangji MLA election lapen Congress I atum jakong kimi kachepherang angthek pu ilitum jongdam me. Athe MP Gaurav Gogoi aphan Assam Pradesh Congress Committee amephu pekdet pen Congress I atum dode sangse jakong kachepherangji asai keklem aphan kabor-ipon thekpon longlo. Laso ateng pulotangte non nangkeleji MLA kilik apharman Congress I atum ongdung anghoi kachepahaiji aphan arlo arlo pen sai klembomlo puke angthek klangbomlo. Ahok isi langdam pulotangte Karbi Anglong alongri along ta Bharatiya Janata Party mate BJP atumsi ruling bomlang. Bharatiya Janata Party aphan non amat aparemdetji lake kejoi ke kalilang. Athema arnivang ta mass joining along APHLC, Congress, ASDC lapen kaprek kaprek rat chari asong klembangphu bangphi atum kachepa-okdun bomlang. Bonta lapuson apor ahut Congress atum jakong kachepherangji aphan pura nini apharman MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong nangkahumri kevanglo. Patumi Jakhong achiklo niphai phli arni lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Japralangso hithi irui pen ahithi along MP Gaurav Gogoi kevang pura Mondol Congress Committee atum pen kangthum karni asai dengpon. Lasonsi langdamlo pulotangte kedamtang aningkan MLA election ahut ke lakha 22 Sarupathar constituency along ke Bharatiya Janata Party mate BJP rat chari asong aphan ke parempondetsi Congress I si chepahaiponlo. Bonta kedamtang MAC election ahut ke Congress pen chepatedunlo, bonta remdundetsi Bharatiya Janata Party pen kachetoidun MAC Kadom Terangpi si haipondetlo. Bonta pini arni anta Congress atum abatai batai election remdun bomlang sitame patumi Assam Pradesh Congress Committee amephu MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong kahumri kevang ahut Mondol Congress Committee atum pen patirpiponsi lakha 22 Sarupathar constituency arat atum suri suri amulo kanghong lasi non kevangji MLA kilik ahut ke ko-ansi Congress atum cheharjakjima lake aporsi ethanpo. Lapen MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong nangkahumri kevang ahut Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke Karbi akhei aphan manpeng pipe mate respect pipe. Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke ATM asonsi ke-enchot lapen Karbi Anglong along ke syndicate asorkar pusi akoi arbopon. আজি আপুনি কাৰ্বি আংলং অহা বিষয়? আমি বিভিন্ন ঠাইত গৈ, বিভিন্ন MAC অঞ্চলত গৈ স্থানীয় ৰাইজৰ লগত মত বিনিময় কৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ সমস্যা কি, তেওঁলোকৰ সপোন কি আমি জানিবলৈ বিচাৰিছোঁ। দুখৰ কথা যে আজি তাৰিখত বৰ্তমান চৰকাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া কাৰ্বি মানুহক সন্মান নকৰে। তেওঁলোকে কাউন্সিলটো মাত্ৰ ATM দৰে ব্যৱহাৰ কৰে। এই ATMৰ পৰা তেওঁলোকে বালি লয়, এই ATMৰ পৰা তেওঁলোকে পাথৰ লয়, কয়লা লয়, মাটি লয়, পইচা লয়, কিন্তু স্থানীয় ৰাইজক যিদৰে সহায় কৰিব লাগে, ৰাইজৰ মাজত যিদৰে শান্তি সমন্বয় গঢ়ি তুলিব লাগে, সৰু দোকানী, সৰু ব্যৱসায়ী, সৰু ঠিকাদাৰ, সৰু আমাৰ কৰ্মচাৰী, আংগনবাদী, আশাকৰ্মী, স্কুল, হস্পিটেল, ৰাস্তা, যিখিনি কাম কৰিব লাগে তেওঁলোকে কৰা নাই। দিছপুৰত চিণ্ডিকেট চৰকাৰ আৰু ইয়াতো এটা চিণ্ডিকেট চৰকাৰ চলি আছে। এই চিণ্ডিকেটৰ ৰাজত্ব যদি শেষ কৰিব লাগে, ৰাইজে গম পাই গৈছে যে একমাত্ৰ বিকল্প হৈছে কংগ্ৰেছ দল। আৰু কংগ্ৰেছ দলটোক আৰু শক্তিশালী কৰিবলৈ আমি 2 দিন আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত কাৰ্যসূচী হাতত লৈছোঁ। Anparta Borjan along solar project kebiji aputhak sitame kachedonde alamthe chepaklangpon. আজি মই বৰজান গাঁৱলৈ আহিছোঁ আৰু ইয়াত প্ৰায় 23খন গাঁও, প্ৰায় 18,000 বিঘা মাটি অসম চৰকাৰ, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া চৰকাৰে স্থানীয় কাউন্সিল, তুলিৰাম ৰংহাঙৰ কাউন্সিলৰ লগত এই মাটিখিনি স্থানীয় ৰাইজৰ লগত আলোচনা নকৰাকৈ আজি গোটেইখিনি মাটি কাঢ়ি লৈ তেওঁলোকে ইয়াত চ'লাৰ পাৱাৰ প্ৰজেক্ট বহাবলৈ বিচাৰে। ইয়াত আদানী হ'ব, আম্বানী হ'ব, আমি নাজানো, কিন্তু 18,000 বিঘা মাটি, ছিক্স শ্বেডিউল মাটি, কাৰ্বি মানুহৰ কষ্ট কৰি খেতি কৰা এই মাটি আজি আমি দেখা পাইছো যে এই মাটিটো ল'বলৈ হ'লে আজি স্থানীয় গাঁওবুঢ়াৰ ওপৰত হেঁচা, যদি তেওঁলোকে প্ৰতিবাদ কৰে চাকৰিৰ পৰা বহিষ্কাৰ, আজি বিভিন্ন নানান ধৰণৰ প্ৰলোভন যোগেদি আজি স্থানীয় মানুহক আজি হেঁচা দিবলৈ চেষ্টা কৰি আছে। আজি তেখেতৰ হৈ আজি কংগ্ৰেছৰ এটা টিম আমি ইয়াত আহিছো। আমি ইমান সহজ সৰলভাৱে আমি বড়ো, কাৰ্বি, ৰাভা, ডিমাচা মানুহৰ মাটি এইখন বিজেপি চৰকাৰক কাঢ়ি ল'বলৈ ইমান সহজ সৰলভাৱে নিদিওঁ। য'তে আজি তেওঁলোকে ট্ৰাইবেল মানুহৰ মাটিৰ ওপৰত চকু দিছে, এই কোকৰাঝাৰত পৰ্বতঝৰাই হওক বা কাৰ্বি আংলঙত বৰজানে হওক বা ডিমা হাছাও মানুহৰ মাটি ডিমা হাছাওতে হওক, আমি দেখিছো যে মামা, মামী, আদানী, আম্বানী আমাৰ অসমৰ খিলঞ্জীয়া মানুহৰ মাটিৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ চকু আছে। আজি খিলঞ্জীয়া মানুহৰ মাটি সংৰক্ষণৰ ক্ষেত্ৰত কংগ্ৰেছ দল ওলাই আহিছে। আজি ইয়াত আমাৰ স্থানীয় মানুহবোৰ খেতি কৰে, চেতনালা খেতি কৰে, আজি তেওঁলোকৰ বিভিন্ন শাক পাচলি খেতি কৰে, বাঁহৰ খেতি কৰে, বেম্বু খেতি কৰে। যদি ইণ্ডাষ্ট্ৰী বহাব লাগে, বেম্বু এটা ইণ্ডাষ্ট্ৰী বহাওক, চিট্ৰনলা এটা ইণ্ডাষ্ট্ৰী বনাওক, ইয়াৰ চিট্ৰনলা এটা এক্সট্ৰেকশ্যন কৰক, বেম্বু পাৰ্ক কৰক, তেতিয়াহ'লে স্থানীয় মানুহৰ যি ইমান পৰম্পৰাগত যি খেতি কৰি আহিছে, তেওঁলোকে যে তেওঁলোকৰ কিবা লাভ হ'ব, তেওঁলোকে আজি খেতিয়কৰ পৰা সৰু ব্যৱসায়ী হ'ব পাৰে। কিন্তু যদি এনেদৰে 18,000 বিঘা, 23টা গাঁৱৰ এনে মাটিটো এনে লৈ লয়, তে এইখিনি যাব ক'ত? আজিলৈকে তেওঁলোকক জনোৱা নাই যে তেওঁলোকে যাব ক'ত, কৰিব কি। তো সেইকাৰণে আজি কংগ্ৰেছ দলে তেখেতৰ ন্যায়ৰ বাবে আমি আপোনালোকৰ এই ভিডিঅ' যোগেদি জনাইছো যে অসমৰ কাৰ্বি, বড়ো, ৰাভা বিভিন্ন জনগোষ্ঠী, জনজাতিৰ আজি তেওঁলোকৰ ভূমি অধিকাৰৰ বাবে আজি কংগ্ৰেছ দল যুঁজিব আৰু এইবাৰ যুঁজ এখন। Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, North East Karbi Live.